अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 12 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde ze niki Rohingya koum asé, itarar hañsé Rohingya nojuwan ókkolor torfóttun mesej diyé de iín odda, Butidong or mazé Rohingyar fara ókkol háli gorí dibolla Mog bagir torfóttun order diyé de iín odda, baade Indiattun Rohingya ókkol Bormar mazé wafes foóñsaiyé de híin ar Bangladecor Awami Ligor partire sáf gorí bon gorí felaiyé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé ze niki ARSA-re support goré de Rohingyar nojuwan ókkol asé, itarar torfóttun ekkada mili zuliyóre ziín Rohingya ókkolore repatriation or bodola resettlement program loiyóre oinno decor mazé fargara felai Arkan háli goríbar Bormar hókumotore modot gorédde endilla ódde yíanolla buliyóre ziín Rohingyar nojuwan ókkol asé, itarar torfóttun hás goríyóre UNHCR ore hétab gorí, international community re hétab goríyóre ekkada statement bair goijjé. Ar tarar torfóttun hoódde, añára Arkanor zominor mazé óiye de fuain ar mozbut dilor sáte ar sóiyi doromor awasor sáte añárar torfóttun yíanore zahér gorí, ziín niki aste aste Rohingya koumore zomin hótom gorí felai resettlement program loiyóre zomin hótom goríbolla kucíc gorédde yíanore añára reject gorí. Kiyólla hoilé, aijja 75 bosóror uore óiye de Rohingya koum ziín asé, itara kessú decót, kessú baáre, endilla zindigi gorér, endilla bidecór mazé ziyólhanat zulumor tole, ar ziín niki zulumkur asé, itarar zulumor buçor tole endilla zindigi gorír. Añárar uore ethnic cleansing goijjé, dec sára banai felaiyé, ahér genocide odda goijjé Bormar hókumot odda Mog ókkol mili. Yíanolla añárar struggle ibá. Honó ottór mazé añára nizor hókore wafes tarare loito nodiyum, ar añárar zominore, añárar identity re, añárar imanore tara honó ottór mazé hári loi nofaribó. Házar házar bosór zulum goilleyó añárar iman, añára ziín niki hoiyí, iínore hári loibar tarattún rasta nái, añárattún hétodin foijjonto bordacor cókti Allaye diyé, eén hoiyóre hoiyé. Kintu aijja añárar uore ekkada hótara aiyér, ziín niki honó uggúa guli gula loiyóre no, bos añdá banai felaiyóre añárar uore hótara gorér, nuksan foóñsar, guli gula loi no, añdá banai. Baade fozzat loi no, fora fela bái, mara loi no, oinno mikká lizaiyóre rakíbolla dettú niki wafes aibar honó rasta nái. Yíanolla buliyóre añára beggúnore zanai didde, añárar torfóttun endilla bos añáralla buliyóre, añárar koumolla buliyóre, ziíne bidecór mazé tákibolla larái gorídde no, añárar zominor mazé decitta boniyóre tákibolla larái gorídde, yíanolla buliyóre añárar ziín niki larái asé, iín hár uggúa Rohingyar fuain honó ekdin no honó ekdin Arkanor mazé fohóror sáte aái fare fán, ar yíanolla añára fight gorídde, añárar meçilla, añárar cóhidi ókkolólla, añárar zubanolla, añárar izzotolla, añárar hókolla, añárar azadilla, añárar zominolla buliyóre añára fight gorídde, añára passportolla buliyóre gorídde no. Eén hoiyóre hoiyé, ar añárar torfóttun endilla dekídde, becá beci añárar Rohingya bá benain ziíne niki endilla Yurufot zaibolla kúafor zalor mazé fori giyé goi, ziíne niki insáfolla yó honó ottór mazé acá nogoré, zendilla India, Thailand, Malaysia, Indonesia, Bangladesh, becadi oinno zaga ókkolor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara endilla resettlement óibolla bóliyóre mori zargói. Náki Arkanolla buliyóre tará endilla kucíc gorér, kintu tará resettlement programolla buliyóre kucíc gorér, ar hítara tesara decót zaibolla buliyóre arzu gorér, foila decóre forai felaiyóre. Yiánolla, yiánoré hoóde ziyata tágon nohó, yiánoré, yián ekkada decóttun atidda sáf gorí felon hoó zaibou, en hoiyóre hoiyé. Yiánolla buliyóre añára UNHCR oré de ar oinno agency zine niki ham gorér, inor clearly hoitó saidde, zentará niki Rohingya koum asé, itaráre hámicalla bidecór mare, ocántir mare félai nodiyó. Ar tuáñra genocide ore homaibolla kucíc mani resettlement no, híinor mare genocide or dabai gorónnan beca beci zoruri. Genocide or dabai híin tuáñra international law re zano de hísabe tuáñra bála goríyore zaniba. Ar tuáñra modot gorór buli hoiyóre añáráre endilla azai felaiyóre bák bák goríbolla kucíc goródde. Ar zeén niki añáráre maijjé haitté híinor mare añárár struggle zibá niki asé ibáre nizamor sáte oinno zagar mare laribolla tuáñra soódde. Yiánolla añára demand gorídde tuáñra zibá niki resettlement program asé ibáre bon goró, ar wafes zaibar dorozare kúli do, añáráre Arkanor mare arekbar dhoóñr óito do, ar refugee boniyóre no, uggúa hókdar insánor dóilla goríyore añáráre Arkanor mare ziyata tákito do. Añára endilla ARSAr supporter ókkol ar Rohingyar youth ókkol añárar torfóttun declare gorídde, añárattun endilla fosímor decor mare endilla zaibolla heddún arzu nái, añárattun Arkanor mare azadir sáte furafur hók loiyóre tákibolla buliyóre yián moron foijjonto arzu táki zaiboi buli hoiyóre endilla Rohingyar youth ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ehá Butidongor mare ziín niki Mog bagi asé, itarar torfóttun tinnán foijjonto Rohingyar farattun 10 tarík Me 2025 din farar mare aiyóre order diyé dé tuáñrattun fara yiánot zedún asó híin beggúnottun uçíyore ziyán niki Dhake fara asé Butidongor, endilla Lawada Pranche hoóde yiánor bilor mare zaiyóre, bañcá bañdiyóre táka foribó, en hoiyóre Mog bagir torfóttun order donor baade beca diya Rohingya ókkol Bangladecor mare zaibolla endilla toiyari yó gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Butidong townor Kejebe kempe Ozur, baade ziyán niki Theiya fara, baade Kenjipong ziyán niki asé híyan, baade Unsi faran ziyán niki asé, e tiniyan farattun zedún Rohingya asé iínoré uçí zaibolla, baade Lawada Prancher bilor mare zaiyóre bañcá bañdiyóre tákibolla buliyóre hoiyé. Ar faralla ókkole hoódde muntu zoraibó, zoror thaimor mare añára bilor mare keéngorí bañcá bañdi tákiyum, endilla zor dibó, boiyar aibó, boiyare bañcá ókkol urai di zaibó goi, faní uçíbo, endilla hálotor mare añára keéngorí zaiyum, añáráre híyanor bodol añárar farar mare tákito do, ahéen hoiyóre beca beci dorhás goillé yó, ziín niki Mog ókkol asé, itarar torfóttun ekkánodda no fúniyóre giyé goi, ar átiyaror bol daháiyóre endilla zomin háli gorá bai, bilor mare zindigi gorá bolla, endilla duniyattún refugee boinné buli ói modot ókkol loibolla, aró itarar torfóttun kucíc gorédde. Ziín Mog fara asé, iínoré no larer, ziín Rohingyar fara asé, iínoré lari lariyóre sáf gorédde, yiánor yó hóbor faa giyé. Ar yar age yó 35 cán foijjonto Rohingyar fara Butidongottún endilla Mog bagiye farattún niyalaiyóre bilor mare tákibolla buliyóre, murar hañsa hañsa endilla tákibolla mojbur gorí felaiyé. Kiyólla hoilé yar age Mog ziín accíl, iín murar hañsat accíl. Ehón Rohingya ókkolore murar hañsat diyóre Moge tará townor bútore táki endilla zindigi goríbolla kucíc gorér. Endilla Butidongor mare yar age ziín 35 cán foijjonto fara ziín asé, Rohingyar fara Lambabil, baade Sodor fara, baade Hadimma fara, baade Dabruyong, Mongna fara, baade Shah Bazar, baade Morissabil, ar Olibba fara, baade Ciyarikuna, baade Rongfara, baade Ngachinto, Baranna, Kuñirhali, Mission Council, baade Kundeng, baade Rosonabil, baade Uriyafara, Bazarfara, baade Kiyadingafara, baade Sitorfara, baade Hoiyasuri, ar ziyán niki Rohingya dongor tuno tinnán fara, ziyán niki Rohingya dongor Doinfara, Mazorfara, baade Forni Bacá ziyán niki asé, iínoré, baade ziyán niki Kuandeng Ouzur, Tarakuni, Feta Alifara, baade Zadifara, baade endilla kula hale 35 cán foijjonto farare uçí zaibolla buliyóre endilla mojbur gorónor zoriya Rohingya iínottú uçí diyóre Bilommar bañca bañci táka foijjé, endilla kessú kessú Bangladecóre rakíyo diyé de beca beci asé. Ehá Bormar bútore zulum háiyore oinno decór mazé sára loi de endilla Rohingya ókkol Indiyat sára loi de ítarare beca beci Indiyar hókumotor torfottún zulum ottasari ókkol gore. Ar ziyán niki Ram bokto ókkol Hindu dawa zati party ziín asé ítarar torfottún beca beci zulum gore de yíanolla buliyóre beca diya Rohingya ókkolore endilla ziín niki Indiyar hókumot ókkol asé ítara tuwai tuwaiyóre dóri feler. Endilla goto hoek dinor bútore 40 zon foijjonto Rohingyare Indiyar hókumotor torfottún dóriyóre ziín niki Bormar military council asé ítarar átot mari gosái diyé buli hoiyóre North East News zibá niki Indiyar hóbor asé, ibá mari lekké de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé ítarar héçe bola zuri 40 zon foijjonto Rohingya fargara diyé de héçe beca diya UNHCR or card dóilleyó ítarare endilla honó kadar rahám no gore, tarare wafes duñrai diyé. Ar endilla 40 zon foijjonto Rohingya híinore Me macor 7 tarikká Indiyar ziín niki Air Force asé, ítara Hindun Sakheng ziyán niki asé, yíanottún filin loiyóre ziyán niki Andaman diya asé, yíanor mari lizai, ziyán Niku ba ziyán niki diya asé, yíanor dháki Bormar fúbolle ziyán niki jaáñs gáth asé, yíanor mari ziín niki Bormar jaáñsor nebi ókkol asé, ítarar átot mari gosái diyé, baade gosái donor baade ziín niki Indiyar jaáñs ókkol asé, ítarar torfottún Tannatai Dhaingor ziín niki Poddim Fara hoó de yíanor dháki ziín niki military councilor nebi asé, ítarar átot gosái diyé, ítarar átot gosái donor baade ítarar honó kada hóbor malumat nái buli hoiyóre yó endilla hoó de yíanor yó zana giyé. Endilla Bormar military yar age goijjé, ítarar yó endilla 2 bosór 3 bosór endilla ziyól marit fare. Yáto ziín niki morotfuain ókkol asé, ítara larái mare golaiyóre endilla motor kuwa mare dhali dit fare buli hoiyóre yó hoó de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Bangladecót mari endilla bacái zindigi gore fán goijjé de zibá niki Sheikh Hasina asé, ibár party zibá niki Awami League asé, ibáre endilla Bangladecór Counter Terrorism Act mutabek kanuni torika loiyóre endilla bon goijjé buli hoi Daktor Yunusor hókumotor torfottún elan goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Awami League asé, ibár torfottún pablikor beca beci nuksani ókkol goijjé, zulum ottasari ókkol goijjé, endilla Julai edde August macor mari ziín niki hókumotor ulda student ókkol demonstration goijjé de hítarar héçe beca beci kotole am ókkol goijjé de yíanor zoriya endilla zibá niki Sheikh Hasina asé íba resign goríyore Indiyat aigói, Indiyattú endilla wafes aní no de, ar ítarare endilla kanuni torika loiyore action loibolla buliyore endilla entezam ókkol gore. Ar Bangladecór bútore honó uggúa siyasi partiye endilla muntu bana sinsenni loiyore hókumot gorí no fare fán, ar endilla goródde óite gile International Criminal Court, ICC torfottún sóiyi torika loiyore action loi fare fán, endilla kanun ó banai zaibo buli hoiyore yó hoiyé. Ar Awami Leagueore bon goríbolla buliyore endilla goto foru 2 lakor uore foijjonto Bangladeci ókkol hás goríyore Dhaka mari demonstration ókkol endilla dui din goijjé, gorónor baade hókumotor torfottún endilla faisala nama goijjé hoó de yíanor yó zana giyé. Ar híanor babote duniyar torfottún honó kada endilla faisala, honó kada juwabdari no de, kiyólla yían sóiyi goijjé de hísabe. Endilla ziín niki zulumkur asé, iínore ekdin no ekdin hámaká hótom gorí fare, kintu Bangladecót mari Hasinar ziín niki bacái zindigi, bacái hókumot asé, iín Bangladecót hótom óileyo Rohingyar kemot mari aijjó hótom no, híbar torfottún ziín niki entezam goríyore gorí dil de asé, ín lagatar asé buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana za. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó de yíanolla buli hoiyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.